Gwyn Jones. Is there then hair sarwyfr yn y telegraff? Mae Hubert yn galw. Crynant, edrychant yn graff. Dechreuant rydar. Mae Hubert yn galw draw. Hir yw'r chwedleia, a phob un a'i gyngor wrth law. Yna cyfodant, bob un ar ei adain ddi, tront yn yr awyr uwch ben ac o gwmpas y tŷ. Ant yn llai ac yn llai, toddant yn chlesnu'r ne.